UNHCR or mazé kol maitté maitté zetará néki hóran perecán ói giyé goi de asé, ítarallá bóliyóre UN or torfóttu ekkán update diyé de dahá zar. Toi onará zetará zainto soódde asé, ítara fúniba, zano de ítara nofúnile faribá. Te hás goríyoré báiyain ól, onará bekkúne hoói faró de hotá, aijjattú dui sair fañs din, ek háfta hánik age UNHCR or torfóttu endilla ekkán elan goijjíl de, zetará néki 2023 or age UN or website mazé register goijjé, ítara yá kol gorí goríyoré appointment ókkol loi faribó, en hoiyóre uggúa UN or torfóttu nombor diyé, te nombor íba bekkúne hoói faró nombor honnúa. Te íbar mazé kol maitté maitté bicí hóran perecán ói giyé goi de, dahá zar bicí bicí Rohingya ókkol, nombor zibá asé de asé íba hámica bezi dahá, entú luma nogóle. Toi ínor babote cúkkurbar din foóru óriya buijjó né ekkán, ítara update neelaiyé de dahá zar UN or ziín néki website asé, yar bade ítarar Telegram or group ókkol asé ínot. Toi ítara éçe website or mazé ziín néki update diyé de asé, yíanoré añárar Rohingya zubanor mazé asanor sáte onoráttu buzíte asan óibo de endilla goríyoré onoráre añí buzáiyum, ítara leikké de endilla húlasa yíanot tákibo de. Ítara yadgari zanai dedde, agor zodi tuñí UNHCR or mazé kol goittó soódde hoilé, hodún sisoré kiyal goríbolla ín ki ki tolottú aibó. Ek lombor or mazé óilde UNHCR or website or mazé tuáñra register goijjó de uggúa reference nombor asé de uggúa, íbaré toiyari gorí rakón UN or mazé kol goríbar age. Buijjó né? Zetará néki reference nombor uggúa diyé faiyó de asé uggúa, íbaré asanor zubanor mazé hoitó sailé kol goríbar age muúntu loiyóre toiyari gorí tákon, yar bade kol maron eri, buijjó né? Yar bade dui lombor or mazé óilde zibá néki nombor asé, UN ottú nombor diyé de asé, íba sirif ó manúic ínolla, ze manúic gíne 2023 or January macor 1 tarikor age register goijjé UN or website or mazé, buijjó niya? Yáni 2023 no bole, 2022, 2021, 2020, 2019, e time ínor mazé eriya, buijjó né? Zetará register goijjé UN or website or mazé ar reference nombor asé, ítarallá bóli be nombor íba diya giyé de, buijjó niya? Yar bade tin nombor or mazé, zibá néki ítarar nombor diyé de asé, íbar mazé kol gorí bade onora endilla dinor 2 bazottú dóradóri azinna 4 baze ínor dormiyanor mazé, buijjó niya? Dinor 2ttu dóradóri óre 4 dormiyan ínot maribá de, dinor 2r ageyó no maribá, 4r badeyó no maribá, buijjó né? Yáni ítarar zibá néki nombor zibá asé de asé íba sirif 2 gónta time ínor mazé be endilla on tákibo de, ínor mazé be onora hotábattára hoi faribá de, e time, 2r ageyó no faribá, 4r badeyó no faribá, ítara hoódde motaferi. Buijjó né? Añí onoráre añárar Rohingya zubanot onoráttu buzíte asan óibo de endilla gorí óre añí hoóidde uwá. Buijjó né? Kessú báinde endilla hoibá, tuñí hoódde endilla gorí duggún ín leikké néki en hoibá yá kessúye, lekin añí buzí faro fán gorí óre onoráre hoóidde uwá. Buijjó né? Murad óilde ekkán buzá de, buzíte asan óibo de uggúa hotá forok uwá. Te time ínor mazé tuáñra 2 gónta time ínor mazé kol mari bade zodi UN or mazé kol golai no faro, hono kisimor appointment no fo de en hoddé hoilé, mesal dóro, aziya kol maijjó dinor 2ttu dóradóri azinna 4 baze fán, maitté, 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 maitté oncol bic gorí félai, onora hoi faro bekkúne. Toi aziya no faro, aidda háille arekbar kucíc goríba, ítara hoddé mota fua, buijjó né? Aziya tuáñra kol maitté, maitté, mane golai no faro, yáto appointment no fo, aidda háille arekbar ki goríba, kucíc goríba onora, en hoiyóre ítara ede hoiyóba. Yar bade lastor ziyán asé, yían añárar zubanor mazé onoráttu buzíte asan óibo de yían onoráre añí hoi. Sirif UNHCR or mazé ziín néki añára tuáñra kol gorí gorí óre appointment magidde asé yá, sirif rasta íba no, íba bade oinno rasta loiyóre yó UNHCR or torfóttu manúic ókkolóre appointment ogeira, card ogeira de de asé. Ín ki ki en hoddé hoilé SMS gorí gorí yó de de asé, yar bade email or under yó maincóre ki de de asé, appointment de de asé, zendilla niki onora hoi faro, aijjattú hoyek din age UN or torfóttu kol, mani update diyóre elan gorí ki hoiyé, appointment dibolla bóliyóre onoráre ki kol goríbolla hoiyé. Lekin yar age, aijjattú 2 bosór, 4 bosór, 5 bosór age uggúa UN or mazé ki goittó maincóre SMS diyóre, folana eto tarikor din tuáñre UNHCR or ofisor mazé aiccó, tuáñre registration department or torfóttu dahá zar en hoiyóre SMS dito, ar kessúre email dito de asé, buijjó niya? Ín aijjó foijjonto UN or mazé asé, mani torika íba loiyóre yó UN or torfóttu ki de, maincóre appointment ogeira ítara de, sirif online or mazé kol goríyóre faiba de, sirif rasta yían no, oinno rasta yó asé. Mani uggúa corot corait motafek ítarar UN or uggúa zibá niki time asé, limit asé, buijjó niya? Te time motafek ítara mani tuñí goijjó de tarik yíanottú dóradóri óre, asan zubanor mazé hoitó sailé serial hísabe eriya, buijjó né? Te tuáñre ódode endilla appointment SMS goríyo, email ot goríyo di fare ítara. yíanor babote hoddúa. Háir bái, enol onora acá gorí buzí faijjó bóli, onora añí kissú mesal di detail or sáñte buzáiyi, ítara zendilla hoiyé endilla no hoói baade, lekin kúlasa ekkán, buijjó né? Assalamu alaikum.